Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 19. Rwan, da ni wedi wneud y treigliad trwynol, nasal mutation, o'r blaen yn uned 14, pan oedden ni'n sôn am Tal-y-bont yn Nhal-y-bont. Ie, yeah, da chi'n cofio? Penarth ym Mhenarth. Iawn? Caerdydd yng Nghaerdydd. Glyn Ebwy yng Nglyn Ebwy. Iawn? Bangor ym Mangor. Dolgellau yn Nolgellau. A dyna ni. Iawn? Felly, dim ond chwech llythyren, chwech llythyren sydd yn newid yn y treigliad trwynol. Oce? Iawn. Felly heddiw, da ni'n mynd i ffeindio lle arall da ni'n defnyddio y treigliad trwynol ar wahân i apart from yn. Oce. Felly, mae, fy, iawn, fy, mae. Dyma fy nhaid. Dyma fy nhaid. Dyma taid. Iawn? Dyma fy nhaid. So, mae fy nhaid yn byw yn Nhal-y-bont. Triwch. Mae fy nhaid yn byw yn Nhal-y-bont. Iawn? Nhy. Mae ty yn troi fewn i nhy. Iawn? Fy nhaid. Fy nhaid. Oce, iawn. Os da ni'n clywed dyma y nhaid, iawn, mi newch chi glywed dyma y nhaid, neu y nhaid i. Weithiau fy, weithiau y, dim ots, iawn? So dyma fy nhaid. Mae o'n byw yn Nhal-y-bont. Oce, popeth sy'n dechrau efo ty, Os da chi'n deud fy, da chi'n newid o i fy. Felly, er enghraifft, da chi'n gallu deud fy nhedi. Iawn? Dyma fy nhedi. Dudwch chi. Dyma fy nhedi. Da iawn. Oce. Wedyn, P. Dyma fy mhartner i. Dyma fy mhartner i. Mae o'n byw ym Mhenarth. Iawn? Mae fy mhartner i yn byw ym Mhenarth. Iawn? P, M, fy mhartner i. Unrhyw beth sy'n dechrau efo P, felly fy mharot. Ie? Yeah? Fy mhiano. Unrhyw beth sy'n dechrau efo P. Iawn. Dyma fy nghariad i. Mae fy nghariad i yn byw yng Nghaerdydd. C, ngh, fy nghariad, neu yng nghariad, yng Nghaerdydd. Okay? Popeth sy'n dechrau efo C, Efo fy, da chi'n deud fyng. Felly, dyma fy nghi. Dyma fy nghi. Iawn, dyma fy nghi. Dyma fy nghadair o'r tŷ dol, doll's house. Dyma fy nghadair. Iawn, oce. Okay. Wedyn, Dyma fy ngwraig. Fy ngwraig. Okay, mae hi'n byw, mae fy ngwraig yn byw yng Nglyn Ebwy. Yng Nglyn Ebwy. Iawn? Felly, popeth sy'n dechrau efo G, fy ngwraig, fy ngŵr, fy ngwely, iawn? Fy ngoriadau, fy ngoriadau, fy ngoriadau. Dyma fy ngoriadau. Iawn? Okay. Wedyn, B, D, B. Dyma fy mrawd, fy mrawd. Mae o'n byw ym Mangor. Mae fy mrawd yn byw ym Mangor. Iawn? Unrhyw beth sy'n dechrau efo B, yr un peth. Felly, fy mabi. Fy mabi. Dol. Fy mabi. Okay? Fy mwrdd o'r tu dol. Fy mwrdd. Fy. Iawn? Dyma fy neintydd. Fy neintydd. Mae hi'n byw yn Nolgellau. Mae hi'n byw yn Nolgellau. Fy neintydd yn Nolgellau. Iawn? Unrhyw beth sy'n dechrau efo, efo dy, da chi'n rhaid yn nol. Okay? Felly, dyma fy nol, neu dyma fy noli. Dyma fy noli i. Iawn? Felly, dyna'r treigliad trwynol. Y treigliad trwynol. Yn union fel yn, ond tro yma pan da chi'n deud fy. A falle newch chi glywed fy neintydd i, neu y neintydd i, neu fy neintydd, neu y neintydd. Popeth yn iawn i wrando, ond wrth sgwennu, sgwennwch fy neintydd. A dyna ni.